Om Swastiastu. Inggih rahajeng semeng alit-alit makasami, punapi gatrané? Dumugi setata kenak rahajeng nggih. Sané mangkin, Ibu jagi nlatarang materi indik Orti Bali. Inggih, terus piarsayang. Inggih alit-alit, sané mangkin jagi tlatarang Ibu indik Orti Bali. Sira sané sampun uning napi sané kabaos orti utawi gatra? Nggih, sané mangkin ngiring plajahin sareng-sareng nggih. Gatra utawi orti inggih punika saluiring gatra utawi berita sané kapireng, kawacén, sané madué tetuek, mangda sang sané mirengang wikan ring dagingnyané. Ring basa Indonesia, orti punika kabaos berita. Dadosnyané, berita punika prasida kapireng, jadi berita itu bisa kalian baca, bisa kalian dengar, yang isinya memberitahukan sesuatu kejadian, disebut dengan berita, kabaos orti. Nggih. Selanturnyané, manut ring genah panglimbakannyané, menurut tempat terbitnya, orti punika kepah dados kalih. Berita dibagi menjadi dua, yaitu, inggih punika, nglimbak ring media cetak, taler nglimbak ring media elektronik. Jadi, tempat terbit berita itu ada dua. Yang pertama terbit di media cetak, yang kedua terbit di media elektronik. Sebelumnya, sadurungnyané Ibu jagi matakon, uning ké alit-alit sané encén sané rumasuk ring media cetak, taler sané encén punika ngranjing ring media elektronik? Nggih. Sané ngranjing ring media cetak wantah orti sané wénten ring koran, ring majalah, punika kabaos media cetak, taler sané nglimbak ring media elektronik, prasida kapirengin lan kacingakin punika ring televisi utawi ring radio. Inggih, sané mangkin jagi tlatarang malih indik tata titi sané ngwangun orti, yaitu bagaimana cara kita membuat sebuah berita. Sané kapertama ring tata titi ngwangun orti, patut wénten what. What, ya, what dalam bahasa Inggris itu yang berarti apa. What punika wantah apa utawi napi. Inggih punika pikobet napi sané wénten ring orti punika. Nggih, selanturnyané rikala ngaryanang orti, tata titinyané sané kaping kalih inggih punika when. When punika wantah ipidan utawi pidan. Inggih punika marupa dauh, galah utawi dina rahina pidan pikobet nganutin orti punika. Tegesnyané, suksmannyané when punika ring orti nika patut wénten rahinanyané. Jadi dalam berita berbahasa Bali itu, yang pertama kalian harus ada temanya atau apa yang dibicarakan, dalam bahasa Bali itu disebut dengan napi. Selanjutnya ada when, yang seperti kalian tahu, when itu adalah waktu. Inggih punika ipidan. Pidan pikobet nganutin orti punika. Kapan terjadinya masalah yang ada dalam berita itu. Selanturnyané who. Inggih punika wantah nyén utawi sira. Inggih punika sira sané wénten ngarepin pikobet ring orti punika. Jadi, who itu adalah siapa. Siapa yang dibicarakan dalam berita tersebut. Jadi, dalam membuat berita itu harus ada lima hal, rumusnya, yang disebut dengan 5W plus 1H. W yang pertama itu what. Kalau di bahasa Balikan jadinya napi, nggih, what, apa, napi. Lalu yang kedua itu ada when, sané kaping kalih nika when, when itu pidan, galah, dauh, rahina. Yang kaping tiga itu who, who itu adalah siapa, siapa yang dibicarakan dalam berita itu. Selanturnyané inggih punika where. Where itu adalah, yéning selehin ring bahasa Indonesia, where nika di mana. Yéning selehin ring basa Bali, where punika wantah dija. Inggih punika ring dija genah pikobet nganutin orti punika. Jadi, di mana tempat terjadinya peristiwa, itu juga harus ada dalam berita. Selanturnyané why. Why punika selehin ring basa Bali wantah kenapa, nguda utawi ngudiang. Inggih punika nguda utawi ngudiang wénten pikobet nganutin orti punika. Kenapa bisa terjadi masalah seperti itu? Harus dipaparkan juga dalam teks berita. Nggih. Selanturnyané, how, yang terakhir, inggih punika, yéning selehin ring bahasa Bali, wantah kéngkén. Inggih punika, kéngkén dados wénten pikobet nganutin orti punika. Jadi, setelah semua dipaparkan, akhirnya bagaimana berita itu? Akhirnya misalkan masalah yang ada di berita itu bagaimana jadinya? Nah, seperti itu, anak-anak. Inggih, alit-alit, sané mangkin cingakin puniki marupa imba utawi conto teks presenter orti ring televisi. Lumrahnyané puniki kabaos teleprompter. Nggih. Dadosnyané, presenter-presenter sané wénten ring televisi punika ngwacén teks puniki ring layar nika berjalan layarnya wénten tulisan sekadi puniki. Nggih. Dados kawacén niki, Om Swastiastu. Pamiarsa, matemu malih sareng titiang, Eka Arya ring Orti Bali. Rahina mangkin, 29 warsa 2021. Mungguing orti-orti sané jagi katur minakadi acara pelepasan lan penutupan MPLS SMP Dharma Wiweka. Upacara bendera ring pinanggal 17 Agustus, SMP Dharma Wiweka, miwah orti-orti sané tiosan. Inggih pamiarsa, sané mangkin kawitin titiang antuk orti kapertama. Nah, seperti itu. Seandainya kita pembelajaran tatap muka, mungkin Ibu tugasnya akan meminta kalian membuat teleprompter seperti ini. Karena sekarang pembelajarannya daring, mungkin agak sulit untuk membuat teleprompter ya. Karena itu harus praktek langsung. Dan ketika untuk mengirim video, kuota penampungan drive Ibu terbatas. Ya, jadi ini kita skip saja. Kalian cukup tahu bahwa dalam penyiaran berita, sajeroning nyiarang orti punika wénten sané kabaos teleprompter utawi teks sané kawacén olih presenternyané. Puniki contonyané. Inggih. Selanturnyané inggih punika imba utawi conto wacana orti ring media cetak. Wacana puniki kaambil saking internet nggih, alit-alit, Ibu ngrereh puniki ring internet. Durus dados wacén, ngiring wacén sareng-sareng nggih. Bapelkesmas ring Kafe Sehat Dinas Kesehatan. Ngicén orti indik sarana miwah prasarana ring Bapelkesmas punika murdanyané. Wraspati Pon wuku Kuningan, pinanggal 27 wulan Februari, ring wewengkon ajeng Dinas Kesehatan wénten genah sané becik mantuka ring sang sané rauh masayuban sambil nyantos giliran matemu Kepala Dinas Kesehatan utawi pejabat tiosan ring Desa Dinas Kesehatan. Genah punika wénten ring bucu kaja ruang tunggu. Genah punika kaanggén magilir olih sekretariat utawi bidang lan UPTD Dinas Kesehatan, mromorsiang genahipun soang-soang ring UPTD Bapelkesmas, inggih punika silih sinunggil UPTD Dinas Kesehatan sané polih giliran mromosiang genahipun sané nyiagayang genah pendidikan miwah pelatihan. Nggih, alit-alit, puniki ring orti puniki sampun kasuratin indik napi sané kawedar ring orti puniki. Inggih punika ngicénin sarana miwah prasarana ring Bapelkesmas. Nika poinnyané, nika orti sané kabligbagang. Selanturnyané wénten when utawi ipidan. Nah, punika ipidannyané wantah Wraspati Pon wuku Kuningan. Nggih. Nika pinanggalnyané, kapan terjadinyané. Selanturnyané ring dija, ring wewengkon ajeng Dinas Kesehatan. Nah, punika sampun wénten where-nyané. Selanturnyané who, sira, siapa, siapa yang ada di berita itu. Sampun taler wénten kasobiahang drika. Sané wénten ring ngarepin orti punika wantah Dinas Kesehatan. Nggih, wantah Dinas Kesehatan. Nggih. Sampun. Inggih alit-alit, Amunika manten materi sane jagi kasobiahang rahinane mangkin. Sane mangkin Ibu jagi ngicenin alit-alit tugas. Nggih. Tugasnyane wantah siki kemanten. Inggih punika, mangdane alit-alit ngrereh asiki conto wacana orti sane wenten ring media cetak. Suksmanyane mangdane alit-alit ngrereh koran sane madue orti mabasa Bali. Kalian mencarikan sebuah berita berbahasa Bali di koran, raris salin ortinyane punika ring buku tulis. Nggih. Sampunang ngrereh orti sane tahunnyane, sane warsannyane sampun lintang. Harus mangdane alit-alit ngrereh gatra ring warsa 2021 puniki. Bulannyane dados bulan sane sampun lintang. Warsannyane, wantah warsannyane manten sane nenten dados. Jadi kalian mencari satu buah orti berbahasa Bali pada koran atau majalah atau apa saja di media cetak. Kemudian tulis pada buku tulis dengan catatan tahunnya harus tahun 2021. Boleh bulannya lewat, tidak apa. Inggih alit-alit, amunika manten materi saking Ibu indik orti Bali. Taler sampun Ibu ngicenin tugas ring rahinane mangkin. Alit-alit, wusan nyaksiang miarsayang video puniki, sampun Ibu sisipkan nika pemaparan materi malih, penlataran materi malih marupa PDF. PDF. Punika alit-alit patut ngwacen. Rika sampun Ibu ngangge kalih bahasa taler. Taler ngangge kalih bahasa. Jadi, setelah video ini, Ibu sudah sisipkan satu penjelasan lagi tentang berita, tentang orti Bali, yang di mana Ibu sudah paparkan dengan dua bahasa juga, supaya kalian lebih mengerti apa tugasnya. Ya. Nggih, sekali lagi, tugasnya adalah mencari sebuah berita berbahasa Bali, yang mana nantinya anak-anak harus menganalisis berita itu. Menganalisis itu maksudnya bagaimana? Temukan apa judul beritanya, apa topik beritanya, temukan juga kapan tanggal beritanya, temukan juga siapa yang dibicarakan dalam beritanya, kapan, di mana, apa, dan bagaimana. Itu kalian jelaskan setelah menulis beritanya. Jadi yang pertama dilakukan, tulis beritanya, lalu tulis analisisnya. Nggih, cukup sekian. Terima kasih. Ibu tutup dengan Paramasanti. Om Santi, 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 Om. Inggih alit-alit, punika wau sampun kapiarsayang sareng-sareng penlataran materi indik orti Bali. Taler sampun Ibu ngicenin tugas orti. Sane mangkin durusang alit-alit ngrereh orti Bali ring media cetak, ring koran utawi majalah, rereh gatra Bali. Raris tulisang ring buku tulisnyane, taler tulisin analisis ortinyane. Jadi anak-anak, carilah satu buah berita berbahasa Bali di koran atau majalah, temukan berita berbahasa Bali, yang mana tahun terbit berita itu adalah tahun 2021 ini. Setelah itu, tuliskanlah pada buku tulis anak-anak. Setelah menuliskannya, tuliskan pula analisisnya. Sampaikan apa judulnya, tuliskan maksud Ibu, tuliskan apa judulnya, apa topik pembicaraannya, siapa yang ada dalam berita itu, bagaimana terjadinya, dan lain-lain. Kalian bisa lihat contoh analisis itu bagaimana pada file PDF yang sudah Ibu sisipkan. Inggih alit-alit, amuniki manten peplajahannyane ring rahina mangkin, wawanin malih minggu depan. Om Santi, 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 Om.